Irene Gesare, rwekenyoro gekorokwerera Kenonka, Kisii Township Sub-location, Kisii Central Ward, Kiogoro Division. Igombwate omochando orega, igo yarenge rituko ria Jumamosi, Juma konye twaeniri momura ominto bweng'entete, egaika rituko ria Jumamosi saa 7 kamiri tokoragera, omogaka one agasoka. Tachieti koirana, egaika Jumapili maambia, ngakera abagambi esimi, kabatebi timbogeti buya, omogaka one asogete saa 7 tachieti koirana. Baganta ikanya korigereri, gakobora omanye koripoti. Ekero ngenderete korigi, kanyora ebimwana bigochiesa, kababori mwarorire tata omwabo Felix, akamwana aka mogagantebi toragotebi ogoteba toitwe, ngateba yaya. Bagantebi okogenda bakamwa Linet aria ase amaru akwengu, origereri borere. Ngaetio, mosubati ominto omonene ase omochio okorokia emima, tokagenda nere baka ase Linet Samuel mwaye, tokamonyora Eastlands ase efaranda. Tokamobori, ong'eni nacha gocha, akaimokia amaboko igoro agateba inche tindamorora. Tokamobori nonyanchere nsoe nyomba, agakira. Ngasoa nyomba nkarigereria aria egetanda, nkanyora na omogaka one are, ebiseti oborangeti. Nkamotubora nkamobori naki gwatogeta. Riria akonakwa emino, nkaigwa chia emino ominto agokura isiko, agakora ng'a inki mwacha gokora iga iga. Bono omotureti naigete ororo, agasuia ebinto nanyorete biane biasirete korwa nyomba, edufe na egasi. Ngateba nsokerigwe, ng'ebu na omogaka one. Ngateba mogaka one tari monto mwana ochete oo, na omonto omonene. Agakana na edufe tesoka igo. Nkarwa ororo, ngacha nyomba, nkarara, nkabuga ngocha aria maragoba tachieti gocha. Mambia yaya nkaimoka, nkagenda, nkeresa Dio amang'ana aya, Dio agaaka esimi agateba omogaka oyo one, airanigwe, ng'ebu na ebinto biane. Dio, edufe nero yoka yabete recovered, noo ere gochiefwa agenda, tindanyora egasi yane, na mogaka one tindamonyora. Abana bane nyomba, oyore omonene ore university akobori, igo nkoirana esukuru ntarochi tata ominto. Bono abana banchandire aba bakona kombori, tata ominto tari gocha nyomba, bono nasinyirwe eki nkobatebi, mosubati oyia Linet agotebere na eserekari, omonwe oyo nkona goaka nachankiri. Bono igo ngosorora ngosaba serekari ria ominto buna riria gwatebete omogaka one airane nyomba, tarachicha. Nkonye omogaka one arigigwe, Linet atebe ase omogaka one are, achiche nyomba nimoiyekera ritoke, nanyorete are wiki. Rituko eri namonyorete are wiki sana. Timanyeti safety ya omogaka one gaki. Eki nakio ekerero kiane. Twaika ororo, oyo ominto agasoa gotubora emerango koigora, agachia akamonyora erumu agachire ima abisirie araire getanda abegete eneti. Linet oyo togochi komoboria agateba buna tiga mbatebie ase ong'eni achi konywa amaru. Bono riria oyo asoa monyora, ngochi koboria Linet ebi nabio ebiasara mogokora, mogocha kogacha abasacha ba abanto nyomba iga iga, omanye gototebi nawe okweroka translaini egurupu, kumbe na abasacha mwachete kwoita ripore mwachete gotoa. Linet oyo akamenya korwa akang'aka iga iga ogoto, gocha iga iga ebigoti biane engosimi gonchora. Akagenda akoiyia erora ya echabati, agataka kong'aka gante nkokobeka ande arama. Enaberegete omwana mogongo inche nakora kende ngasinyiguna nkomorwania, ngatiga ngasoa korera ngokura abanto bagacha. Nyagetari nachiete nkarikerwa amariogo, tindakora bado ning'igwete bobe ning'endererete. Omong'ina ndake nkwatete eng'ana ya abana bao mbare Abana bane, abwo Linet no bakonywa amarwa, yaani nonya nabare omonyagitari, tokorora omonyagitari ebatantaine, yaani no bare, no bamenyete amarwa aimeke nonka iga iga, o Linet na emechiende. Okoboria eserekari engosaba eserekari etokonye, amarwa aria ere koruka nonka, abana batware obongo obuya bairane bakore chigasi chiabo, ekenyoro kegenderere buya. omogambi bwa ekenyoro eke namaete amarwa aino aro? Omogambi bwa ekenyoro aro tingoteba buna nimanyete nakamanyete nakaro, inche timaeti inche naende nyakwa emenyete. Esauri nacha amatanga ya omong'ina ominto na momura oyia ominto.
Daktari kikwagenda. naenda matongo igitari matongo no nagenda nkarwari bweri botuko na ibwete bobe ogotogoka ngati goche bigoti ngibwete bobe nkorera muno mintaga ntai baba tigankorinie pikipiki ekoire nyagitari oye gwa mariogo gare omwana o Samuel Mainda korwa ekenyoro eke giake nonkerera niga asogete akagenda bwoye no agatigete abana airanete akwengera amaru ase enyomba ya ng'ina enkoro amenyete ase chirandi chia mama omwabo no agokorera ebiasara ebi bia okoonia amaru. Mama babo taraikera nigo ikerete omogambi bwa ekenyoro Naikerete omogambi